Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 9B0025 ingin mempresentasikan laporan usaha Takana Ketchup. Sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri. Nama saya Siti Anissa dan teman saya Razak Sofiandra. Baik, saya akan menjelaskan usaha Takana Ketchup. Di sini ada laporan Takana Ketchup di aspek hukum dalam bisnis. Laporan Laporan ini membahas aspek hukum dalam bisnis Takana Ketchup, sebuah usaha yang dijalankan oleh Ibu Iftihal Hasanah. Laporan ini menganalisis perjalanan bisnis, strategi, sistem operasional, perizinan, sengketa, dan potensi kepailitan, serta memberikan analisis SWOT. Di sini memiliki latar belakang, Takana Ketchup itu berdiri 2 tahun yang lalu, berawal dari hobi Ibu Iftihal Hasanah terhadap kucing. Usaha ini dijalankan secara independen, tanpa kontrak formal atau izin usaha resmi. Lokasi usaha berada di properti milik keluarga, sehingga tidak memerlukan biaya sewa. Uh, Latar belakangnya itu yang pertama, hobi menjadi bisnis. Ibu Iftihal Hasanah mendirikan Takana Ketchup karena kecintaannya terhadap kucing. Yang kedua, lokasi yang strategis. Lokasi usaha berada di properti milik keluarga, sehingga tidak memerlukan biaya sewa. Yang ketiga, ada usaha independen. Takana Ketchup beroperasi tanpa kontrak formal atau izin usaha resmi. Selanjutnya ada bentuk usaha. Takana Ketchup merupakan usaha kecil independen tanpa berbadan hukum resmi. Usaha ini dijalankan secara mandiri, menggunakan lokasi milik keluarga, sehingga tidak memerlukan biaya sewa. Jenis usaha ini berfokus pada perdagangan makanan dan kebutuhan anabul untuk masyarakat umum yang memiliki anabul dengan berbagai brand dan harga. Usaha kecil independen ini adalah Takana Ketchup merupakan usaha kecil tanpa berbadan hukum resmi. Lokasi milik keluarga, usaha ini memanfaatkan properti milik keluarga sehingga tidak memerlukan biaya sewa. Dan fokus perdagangan, usaha ini berfokus pada penjualan makanan dan kebutuhan anabul. Selanjutnya, daftar perusahaan. Daftar perusahaan adalah bentuk dokumentasi resmi yang mencatat keberadaan suatu entitas usaha. Di Indonesia, perusahaan harus terdaftar dan di instansi terkait agar diakui secara sah dan memperoleh izin untuk menjalankan usahanya. Pendaftaran ini biasanya dilakukan melalui sistem online single submission atau OSS yang mempermudah pengusaha memperoleh nomor induk berusaha atau NIB. Nama perusahaan di sini tertera yaitu Takana Ketchup. Bentuk hukumnya tidak berbadan hukum. Alamatnya di Jalan Joni Anwar nomor 184, Kampung Lapai, Kota Padang, Sumatera Barat 25173. Jenis usaha ini penjualan makanan dan kebutuhan anabul. Status legalitas belum terdaftar resmi. Next. Perjanjian dengan pihak lain. Perjanjian dengan pihak lain merupakan kesepakatan yang dibuat antara dua atau lebih pihak yang berisi hak dan kewajiban masing-masing dalam sebuah kerjasama atau transaksi. Dalam konteks bisnis, perjanjian ini dapat mencakup berbagai aspek seperti pemasok barang, penjualan produk, distribusi, kerjasama pemasaran, sehingga penggunaan jasa pihak ketiga. Yang pertama, pemasok. Takana Ketchup tidak memiliki perjanjian formal dengan pemasok. Pembelian barang dagangan dilakukan berdasarkan kepercayaan dan kebutuhan pasar. Yang kedua, ada pelanggan. Tidak ada perjanjian formal dengan pelanggan, namun hubungan bisnis dijalankan secara informal. Yang ketiga, mitra kerja. Takana Ketchup tidak memiliki mitra kerja formal. Selanjutnya ada hubungan bisnis. Hubungan bisnis adalah interaksi atau kerjasama yang terjalin antara dua pihak atau lebih dalam menjalankan kegiatan ekonomi dengan tujuan mencapai manfaat bersama. Hubungan ini dapat melibatkan pihak internal seperti karyawan dan pemilik usaha, maupun eksternal seperti pemasok, distributor, pelanggan, dan mitra strategis.
Di sini ada pemasok, hubungan dengan pemasok bersifat fleksibel dan tidak melibatkan kontrak resmi. Pembelian dilakukan berdasarkan stok terbaru tersedia dengan sistem pembayaran yang disesuaikan. Selanjutnya ada pelanggan, hubungan dengan pelanggan bersifat informal, dengan fokus kepada pelayanan yang ramah dan fleksibel. Yang ketiga ada mitra strategis, Takana Cat Shop tidak memiliki mitra strategis secara formal. Selanjutnya ada hasil usaha. Hasil usaha adalah pencapaian yang diperoleh dari aktivitas bisnis dalam berbentuk produk atau layanan yang dijual kepada konsumen, baik secara langsung maupun tidak langsung. Hasil usaha mencerminkan keberhasilan perusahaan dalam memenuhi kebutuhan pasar, sekaligus menjadi indikator utama dari keberlanjutan sebuah usaha. Yang pertama, pendapatan harian. Takana Cat Shop memiliki target penjualan harian tertentu yang menjadi indikator keberhasilan usaha. Yang kedua, stabilitas bisnis. Usaha ini beroperasi selama 2 tahun, menunjukkan stabilitas bisnis yang baik. Yang ketiga ada kepuasan pelanggan. Usaha ini fokus pada kepuasan pelanggan melalui pelayanan yang ramah dan fleksibel. Selanjutnya ada perizinan. Perizinan adalah proses administratif yang dilakukan oleh individu atau badan usaha untuk memperoleh izin resmi dari pihak berwenang agar dapat menjalankan kegiatan usaha atau aktivitas tertentu. Perizinan diperlukan untuk memastikan bahwa kegiatan usaha tersebut sesuai dengan peraturan perundang-undangan serta tidak menimbulkan dampak negatif terhadap lingkungan, masyarakat, dan pihak lain. Nomor induk berusaha atau NIB, Takana Cat Shop belum memiliki NIB. Surat izin usaha perdagangan atau SIUP, Takana Cat Shop belum memiliki SIUP. Izin lokasi, Takana Cat Shop tidak memerlukan izin lokasi karena menggunakan properti milik keluarga. Izin lingkungan, Takana Cat Shop tidak memerlukan izin lingkungan. Sengketa usaha. Sengketa usaha adalah perselisihan yang terjadi antara pihak-pihak yang melibatkan dalam aktivitas bisnis, seperti pemilik usaha, pelanggan, pemasok, mitra kerja, atau pihak ketiga lainnya. Sengketa ini dapat muncul akibat perbedaan kepentingan, pelanggaran kontrak, atau kegagalan salah satu pihak untuk memenuhi kewajiban sesuai kesepakatan. Selama menjalankan usaha Takana Cat Shop, Ibu Iftihal Hasanah tidak ada sengketa yang tercatat dengan pihak lain, baik dengan pemasok, pelanggan, atau tetangga sekitar. Hal ini didukung pendekatan informal dan hubungan baik yang dijaga oleh pemilik usaha. Selanjutnya ada analisis SWOT. Analisis SWOT membantu dalam memahami kekuatan, kelemahan, peluang, ancaman yang dihadapi oleh Takana Cat Shop. Di sini ada kekuatannya. Yang pertama, lokasi usaha yang tidak memerlukan biaya sewa, produk pangan dan kebutuhan anabul yang terjangkau dan bervariasi, hubungan baik dengan pemasok dan pelanggan. Dan selanjutnya ada kelemahannya, tidak memiliki izin usaha formal, sistem bisnis yang tidak memiliki dasar hukum kuat. Selanjutnya ada peluang, potensi pasar yang besar untuk produk pangan dari kebutuhan anabul di wilayah tersebut, harga produk yang kompetitif menarik lebih banyak pelanggan. Selanjutnya di sini juga tertera ancamannya, persaingan dengan usaha Takana Cat Shop lain yang lebih terorganisir, resiko hukum karena tidak memiliki izin usaha, ketergantungan pada pemasok tertentu tanpa perjanjian kontrak. Baik, sekian presentasi dari laporan usaha Takana Cat Shop dari kami. Terima kasih dan kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.